Manipod kini pagayam tayo adayana sana pudpud no anagan tintay drama ita. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ngamsak may nakablawan tayo ni Sir David Santos, ni Mariel Gutierrez itaw Mingan Pangasinan, kani Cristel May Seria, kanami na Seria kan Pasqua Family, dita magsingal Ilocosor. Kastimanti ko na ni pagayam dayana. Dear manang biyanang, may papan kan ayati padramak kan ka. Aday di kalugara ka na kay relasyonak. Guwapo a lalaki, ngam sana kayat ti amak, gapo tay standby. Ngam gapo itinalao sa panagayat ko itinobyok, inlaban ko, kat aklo na ka nagbalinak asukir kan nitatang ko. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Dayana, ay ayatin nakatibon no saan. Ibagaman nagdagasat ko no awan. Tapno mo mutiraramidag. Ay, madanaga na lang amin, Benny. Kapay mo amadanagan ka? Ay, kwa. Amang ano, ngay luklukon na klaang. Amumag, si katay mako na akrash ng bayan. Nataer ka. Amang ano saan la si Shakhtar Armam. Amang ano ado kami matapagdatdatunam. Uno saan, amang ano adapay ka nubya mon. Ay sus, tapno ibagakan ka. Siksikalahan ti babae ang nakawis itiriknak. Gat sika ti arapahap ko nga idatak iti altar. Ti arapahap ko nga agbalin nga asawa. Kan ina nagiti agbalin to nga anak ko. Benny. Manyangay, kaya't na kuno saan? Ibaga mo nuwan kuno saan. Tapno amok. Mayak to pa dito balayaw no sanay. Ano dinak kayat? Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ka. Diyak to nagsubsubli dito balayaw. Ay, kwa. May pasiguradong lakit di Shakhtar. Kanya usan! Ha? Halaw! Ipagalistuan na! Awan pa'y may tultulong mau. Ay, ultimo agtiliw lang kung may timan na butik. Hindi mo kayo maramin. Ano? Agong ungot sa mo ni tatang mo. Pasensya, Amon. Ito lang siksikog ka na ramidam. Standby. Ay, panagkunak. Baliwam tulaangan ti umay. Tani, madiman ti jar ti amakon. Mapainak sa mga agsublin. Madlaw ngamin adinak kayat ti amam. Parakan ka. Ay na, syakti makaamukan ka. Aklo na ngamin na. Sakbay apo manawak. Alan na. Ha? Ay, sabay tayo ito alam mo. Kumanagat. Tunog ay wasiwas kan. Kumano ka man? Ay, sige, uwanan. Ay, ayatan kan. Ala, mapangkangarodan. Agyamanak. Sige nga rod. Idnakon. Ulitag. I love you. I love you too. Nasayamay ta nakarik na dahi dya tao. Kapimbanawan. Apay nagbayagan na kisarita kang ka. Anyat nagsasarita niya. Eh, kwa tatang. Inaklon man. Ay, kwa. Inaklon man ko na. Uwan. Taay ayatak ngamin unga. Ay, break man. Ha? Awagan mo iti cellphone mo. Tay break man. Itan. Ay, saan Ay, ayatak nga rod. Diyak mabalin nga ibabawi ti panangaklon ko kan kwa na. Ay, professional ka. Hindi mo ang buti pili iti pakirelasyon na. Nasayaat mo tatao ni Benny. Kalugaran tayo pa'y. Amo tayon ti background ti pamilyana, tatang. Nasaya at tatatao dagiti kamang ti pamilyana. Dagiti kamang ti pamilya na. Ngam isungay. Nasaya tayo ti kasjay a klase ti tao. Istambay. Nung masabat mo di tadaldalan, dahi talagi puy-puyot iti asok ti amuna. Kaya nung makita mi jay star, buta iti sagsagun na. Tatang. Gwapo ang agpaisaw. Ngam sa dumay. Istambay. Ay, si kanto nga ron timang pakang kengkwana. Ito nagasawa kayo. Kasta ka day. Makasapul tumot la siguro iti trabaho na tatang. Aha! Kanong tupay. Ito lakayan. Ito nagkabawain. Ni tatang mo. Talaga man. Awan lang mo ko no iso ti pakiasawaam. Kaya no tong galagsaw di amana. Kat problema ti bagbagada. Kanag iti amin nga anak da. Day lakano alalaki ti sakit ti ulo da. Bartak ditoy, bartak dita, sugal ditoy, sugal ijay. Inton sumangpwete na nabartak. Kunamblan asino kanon nga ari di balay da.
Apay kaya mo nga rab tag konsumisyon iti din na na. Tatang, Agpanunot ka anay bag anak ka. Mukmat kahit adi nakarman day jay ataaw no saan ka profesional. No awan permanente a pagsapulam. tatang. Birbiro day jay ti pagsanggiran na. Tapno oras sa aning agtrabaho, mabalinlat ta. Tanda ka nga ro damang pakangkang kwa na. Anya, may kare masinaamon da dya tao. Agsaw ka. Kaslag bibisin iti lalaki dya anak ta. Anya ti amom ngay lakay. Amangan no agbaliw to ni Ben na igapo ijay anak ta. May saka mate. Imbis at tulungan nak amang upay dya anak ta. Saan? Takastaki din ti bagbagam. Ibagbagak laang mata ti kapanunutak. Anyat amom ngay no agbaliw to nga agpaysa. Gapukin ni Diana nga anak ta. Agbaliw iti brand ti arak Kas kada sunal. Isun amaw. Ha? Upayam dyan nakta. Tapno awan to ti pagbabawyan na. Masapol nga aramatan na ti utak na. Ararmem kanu aya ni Diana mangup opisina anak kau. Inaklon na pa yun na, tatang. Anya? Sa anak ka narigatan na nangaramkan ko na. Iso nga, sawa ko na. Ay, nagluko kan. Mangasawa ka, ngawang mo pangasawam. Kantay mo ang tayo ngay. Kantay tarakin nyo ababoy. Ay, naglalaing ang betain. Kukwa tayo aya na gijay. Ketarakin ko lang tinuang. Saan ko ako kwa na jay? Pati ti babawi. Impatarakin lang ni kabagis ko arito na jay. Kay bagayaw pagkasara ko na, tatang. Regalo dan kanya. Ay na, naglastog ka mangibaga mga asawahan. Ultimo kalding. Ano asol ako matarakin mo ke awan. Ay agsapul ka iti trabaho. Agurnong kapay. Sa kanto mga asawa. Ha, di ka lang baid. Professional tayo mga rod dyan naramaw. Agsuswel daw. Idinto asika. Ka ay na, istambay. Tanya ti kayat yung armag. Tay padak nga istambay. Anyan tulangan ti pagbiag may nukasta. Eh, di kayo magpampanunot, tatang. Usaran nyo mo't ata panunot nyo. Ay, kaano kantong atangag nakamaya. Kundi karit ka ang mga asawa. Awam mo pangasawam. Kasanungay dahi tanak ka. Sapay kumatatong palam ti karim kanyak. Siyak tulaang ti ayatam. Promise, honey. I cross my heart. Siksikan to lang ti babae ti puso kan ayat kaw. Aywan, adda ginatang ko parang kanda taadwa. Mabit lang Daytoy, sagay sata. Dua arilaw. Ay, wow! Uy, nagpintasan. Wen, sagay sata, tapno agpada ta. Oh, ipadas mo man, honey. Sige, hanay. Uy, no, mayata. Bagbagay kaw. I thank you, I love you talaga. I love you too. Oh, nalpastan anangan. Papananta ka di pa Inta pa pag napag na. Agpasyar ta pa, honey. O sige, mapantang arodan, tan nakapalpata matan. Bayadan ta pa'y tikin nanta. Diana, pasensya ka na. Urayan nak dito yan. Inak bayadan tikin nanta. Di kang danag, siyak tagbayan. Ay, nagkuyog na manayin. Masurunak. Ay na makabil kung sandya nagtanday. Lakay. Mayat siguro no maariwang sagpaminsan. Tapno mariing iti kinapudnaw. Asana na dya lalaki ti rumbang para kan kwa na. Awan laki, kuyog na. Kuyog. Pakaalan la iti sikog day ka. Binagbaga akong ti anak ta. Ngam nadlaw ko nga isakit na di inubyo na. Ay atin na kanuunay lakay. Ay, yan na ya. Itala ang mapanagnagak. Asaan lagayam abulsak ni ayat. Tulang pay. Tawan deng-denggen di anak mo pa magbaga. Subag. Nabayag may tadi mimay jes tambay anobiam dito'y balay anak ka. When now, itirwar ti pagkitkitaan nyo. Ay, saan tatang? Mas daawak mga ron. Agdua bulan na di nagpakpakita kanyak. Ay, ang mga nun ang asawa ni ti sa balay. Ay, saan mo ta? Imposible. Jackpot yun day tatang. Mapay. Inso ko mun ayat ti bandiram. Takas laburido ka.
Tanabayaga din nagparparang day dya lalaki kang ka. Uray kas amok mo ta salwadan ti kinababae wano dayaw ko tatang. Ay, nukas na nga ron. Di kag dandanag. Heh, lipatom ki din day dya lalaki. Nay, si kamu kayam daya na balasang ka. Kanyat may paay ko basang. Tata, ada ka din ni Benny? Ay, pasensya kan balasang ka. Ngam saan ba nagaw-aw, di anak ka. Napan nakipista iti sa balya lugar. Ngam maging dayta ka awang paay. Di nan sa mga malagi pun ti agawid. Ay, kasta aya? O mga min cellphone na pangawagan kumakang kuana. Tawan ti agbayag a cellphone kang kuana. Tanawang kwarta na pagsugal na, ilako na. Ay, sige nga ron tata. Mapanakon. Agyaman na ako. Pasensya ka na, Diana. Itala nagpakita. Naimasak namin ti nagbakasyon ija ayam da kasinsin ka. Pinagdanagnak matitihos to. Kung naklaluan yan tinapasamakan ka. Ay, sorry ah. Naimasak mo ti nagbakasyon iti lugar da kasinsin ka. Ay, honey, anya nga tanong agsimpatan, agkasartan. Ay, kasanungay dita. Awan pa'y murnong ko. Awang kwarta. No ibagak iti amak nga agdiskitar iti pangasawak. Ung tanak may. Siyak ti makaam mo. Ure simple la akasar. Agdiskitara kiti kwarta. Adda mo kapagutangak. Ure tinagakto na iti binulan ti utangak. Ay, una. Ay, sige. No, okay lakid dikin ka. Sige. Kaya't kumutan magkasarta. Lakay, agkasar ka nung dadayana kang jay nubyo na. Anya, nagkuna. Naibaga jay anak ta kanya. Dumanon ka nung dabi ni Indon Bigat. Ay, manja. Diyak kayat na dya lalaki, pakiasawaan ti anak ta. Heh, Lakay, anyat mabalin mo nga no iso ti kayat di anak ta. Suportaran talata ko man di anak ta. basta manjak. Dumanon da nga rudang. Ay, pumanawa. Diyak kayat ti makisango kadakwada. Pasensya kayon ka. Tawan nila ka ikaw. Adda na panan na. Ay, okay lang kaka. Uray ka, ada ka. Ang mga saan nga mo nila kay mo ti idadanon main. Amo na. Naira na lang may nga importante anapanan na. Kit mabalin tayo mo't nga itantan ti pagsasaritaan tayo. Tapno kasango tayo mo nila kay mau. Ay na, saan tayon nga itantan kaka? Alakit din. Pagsasaritaan tayon ti kasar dagiti ubain. Diana, pangaasin mananay. Tapautangan ng 85,000 pesos. Ha? Pangaramatam iti kwarta. Adda bayadak. Nabayagan nga utang ko jay. Anya? Sige, mabitla nga ron. Papanamanan, Vinay. Pista di ka bangi nga barangay tatang. Ina man agbuya. Pumanasyar ka. Imbes nga agdiskitar ka iti kwarta nga ramatam magkasar. Umadanin ti kasar nyo ka ni Diana. Ang maging gayta. Awan pa'y lakwartam. Kino ni Diana kano ti makaamoy ti magastos tatang. Ay, di ka lang babain. Gapot takas na timbagana. Di ka maggunayan. Sige kiti. Mapaan akong tanay. Aldawan. Dayjay ti pakiasawaam Nakitak idikalman iti piyestaan. Madama ti sugal da. Heh, naimbag man ta da pagsugal na kawan trabaho na. Ha? Sa dinalpas ti sugal. Nagiinom da. Nabarbar ta kiti piyestaan. Tantanipay kay nakilaban na. Anya? Kasi nga raw ti rumbang pakiasawaam. Ay na anak kaw. Saan pa'y anala daw ti amain? Adda pa'y gundaway mong agbabaway. Ag problema kan tulang no dayjay ti pakiasawaam. Ay, Heh. bareng agbalbaliw to agasawa kami, tatang. Diana nanay. Nagpakada ako ma. Ni, papanam, Inka magpasyar di lugar ti asawa di kumpare. anya taramidan nyo ijay. Ingkay manan makipiesta. Jay sugadur akong pari manan ti kaduam. Hindi Diana wait. Basta ito yun nanay. Promise. Ipapas ko ti agbulakbo. Tabaro akpay. Tainton malpasan ti kasarta. Talagang ipamaysa kong ti agbalbalew. Promise. Karim day taa. Takduram day taa karim. Nanay. Ipakitak to kadagiti dadakkel mo ti panagbalbalew ko. Tapno saan dako natagtagibas sitain. Isuhalas da ito yan, wan.
ag sing-sing putak taon no malpas ti kasarda. Promise. Tata, anda ka din ni Benny? Ay, awan pa yung balasan ko. Makalawas na ni na pananda, ngam di mo nagawawi dahil. Anda ka di pa kakuntakan yung kankwana? Nawan atay nila ako ng cellphone na iday. Makapadanag mo tayo dyan tao. Ang bayaman tay naktudamagan ka ni kakapitra. Na nagkuyog dakat iti anak na. Ay, alamang nga ro, tata. Madanagan na katalagan. Damo na pintas alugan na nagsardang iti bataw. Ni mo't Benny jitim saag. Ay, wan. Kan dim sa agmat di bakit a driver. Na, sino ti kadwa ti anak ko asin mang pengay. Tatang, iso ni Cleopatra. Nubya. Anday ba nga oras yun, tata? Kastamot. Tulagan tayo ti kasarmi ka ni Cleopatra, tatang. Ha? Apaya kasta ti aramid ang binay. Kasano ni Diana? Sinako ni Diana, tatang. May mayat ni Cleopatra, tabak nang. Adot lugan na, nalawat ti dagana. Ay. Di ka aramid binay. Natulagan ti kasaryo ka ni Diana. Tulag lang, dayta. Mabalin pa yung ibabawi. Sapay adda ni Diana di taunag. Ha? Ay, pagawitin nyo. Ibagayo, tamag na iti kusina. Husto na ita na panagsangsangin mo. Agragsak ka kidi tanda ilisi ka iti pakaisagma kam kuma. Inalilaw na te dyan, Benny. Pinangnamnaman na kitiyawan. Ay, lipat maun. Agyaman ka kida itasan kayo pa nagkasar. Kasano nga nung nagkasar kayaw? Sana inaramid tikas jay. Ay, di nakarkaro na parikaw. Ay, Tatang. talaga rupat kwarta na jay tao. Nakakita la baknang. Ingkulasay nakadagosan. Naggalas ti aramid na. Nalpasan ti kasarda Benny kan Genubia na lakay. Wine, bunggat ti kalaysada. Ano ti sagana? Talaga baknang jasawa na. Ay, kaasi magjay anak ta. Ta nakaasay. Nagasakit dia. Ta sana natuloy ti kasarda ka ni Binay. Unagam nasakitan iti hustaw. Bayam ngag sanuong. Italaang dayta. Mailiwliwag ng tumila dayta. Naimbag nga oras mo, manang. Di man si Genubia ni Benny. Umayak ko magpakpakasi. Sinam ko man ni Benny, tama si Kuga kon. Siyak tirumbang ay kalay sana, mana. Ay, kwa. Nagsina kamin ka ni Benny. Kan, sa bali ting kasar na. Sana siya. Anya, nukas na, nagkasaran. Sana mabalik. Ha? Ni, timarayan ni Emma dayo. Nukas ta. Sa bali pa'y day dyan nobya ni Benny? Daya na anak ka. Ay na. Aday padamag ko Ay na. Ay, dyan mo ti sawag. Ha? Anya day tatatang. Ni Binay nga ex-maw. Impabalog jasawa na. Anya? Kakaskasar na pa ilang. Ngam nagbabae adagusain. Sa bali pa'y dyan masikog. Anya? Ay, anak ko aya. Naimbaglaki din. Tasan natuloy ti kasaryo iti dayja tao. Ay, nailisi ka iti problema, anak kao. Aklunak manang biyanang nasakita na kiti hustoy di sana siya ting kalaysa ni Benny. Ngambay at ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na kay liwliwaga. Nang runa idag sa sarunon dagiti madamdamag kwa mading aramid na anak kay balbaludan na pa yan. Katita makunak husto ni tatang ko kadagiti imbagbaga na ide may papan iti ex ko. Kat na imbaglakit din, tasaan nga iso tinagtinaga. Katita adamot tan bukod ko a pamilya. Padak matla professional tinakagasat ko, kat adan dua nga anak me. Kat naragsakak, tanasing pa tinakasawaak. Alakastan, to'y pagayam mo, Diana. Ala, may saak ka dagiti naragsak para ken ka, pagayam ko. Kat sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak.
ken kinasalon at yo apada-pada. Ala papagayam titan, tinagpatinggan ti pakasaritaan ni pagayam Dayana. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose pare ti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless manan kada kayo. Amen. Naibag nga oras yo, papagayam, kumusta kayo manan? Sapay la kuma, tanaragsakan nasalun at kayo akanayon. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo basa ka ni drama itak at manipod ka ni pagayam tayo Agusto sana pudpud no anagan. Ngamsakbay na hello mampay ka ni Carl Jim, ni Belinda Ramos, ka ni Lea De Ocampo. Kastiman tisurat ni pagayam Gusto. Dear Manang Biyanang, manipod nagasawa kami iti asawak, sandan nga ginkinnaawatan iti inak. Kat sanda lang agsinungbat, no di kat agkinabil da pa yan, no daduma. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Ay, pusad day na nakang ang rag-abo. Ate ako, tibok ko, di mapungotan. Anay. Ha, di ko na pawan ka balak. Oray ba katakaw sa anak pa'y laapaatim. Siyak tayo nam. Siyak tinibus tibok na. Inibus na tibok ko. Nag-ingpis lang nga rudan. Inandanan nga pinaingpis. Iso tinangirugin iti apa. Nanya sakit no sika. Awan respetong kanyak akatughangam. Ha? Respetuan na yamat kas kanyam. Manak apa kanto pa nga bakbakatan. Imbis nga nasayate isurom saan. Tas ikamati mga idadaulo iti apa. Kita ang kinamayan na ititakyag ko anak ka. Oh, kinagat na. Kadamat na tibok ko ala kaya. Nagtalakay man? Awan, ti sana nagmasol ka na kayaw. Agpada kayo nga damasol na. Tagpada kaya man nakiapa. Ha? Hindi kayo ti dadawulot ya. Pwede ti lugar tiyaw. Agpada kaya papaanawa. Iso ati makunak kakastaw. Daganyaw. Da kayo la makarisot iti problema yaw. Gapo iti kinachismo sayaw. Iso kasta. Kasano nga raw? Pagmulta ka to'y awanan bain nga asawam. Masapol amang tag iti pagpa-injeksyon ka. Apa ko mamati pa-injection mo ngay? Kahit to'y kinagat mo pa-injeksyon na iti anti-rabies. Ay. Anya nga tati aramida kadagiti doan ti sunya. Ure kasi no aramida ka diyan may damabagbagan. Aga pa damilat ta. Ay, hawan nga ron Isuda ti bida-bida iti apa diti lugar tayo. Agkatugangan da pa'y mga road. Si Mina kam lang arod iti pagtanganan. Misulat tamit ti aramid da. Ay, hawan nga road. Ay. Ang adda na panunot ko apamuspusan kaanakan. Tapno makumikom ti asawam kanti inam. Ha? Anya nga irita pamuspusan anday. Siyak ti presidente ti women's dito lugar tayo. Iso amang tudakman iti pakakumikuman da. Ha? Tapnawa ng dagchichismes ka nagkikinmo ta babae. Ay na, alam mga arod antay. Ay haba, dayta nga ming kati paggapon ti ama. Agkikinuto na. Intong ko nagmamaritis da. Intong ko, andaron so ariray. Isumot ti pag-apaan da. Ay, hawang nga ro Iso aplan wak man na yung pagdaytoy kaanakan para kadagiti babae. Daytoy nga aramidan tayo kat para matlaan ka na tayo. Nang runa kadagitiin na apadak nga awan panggadan na. Tapno damot uray basit nga ingkam tayo Kan tapno da pa kumikuman tayo. Mangibangon tayo iti basit a business. Kas kuma iti panagluto iti palaman. Wano saan naglako tayo iti bunlis nga ikan. Kanuan niya pa'y dita. Ay, mayatak iti deta. Pagkwartaan ko naman. Anya ngay, teramidin tayo ipag. Awan mo't kwarta tayo apagpunan. Pangalaan tayo nga iti kwarta. May remedyo dayta. Agsulisit tayo nga iti pagpunan tayo. Ay, narigat sa matipang panunutan niyo, Auntie Sonia.
Narigat ag sulisit tad nga panawan. Man o timang tad nag-adumat tekirmat. Kung sila pandakan to paano ag sulisit kay ti kwarta. Ay na di kagdanag. Mangala tayo iti permit ti barangay. Kan saan tayo bastag dawat latan. At darami din tayo tapno maawis dagiti tattawa mang tad iti tulong. Ha? Anya nga'y darami din tayo, ante. Anya? Nagkaruling kayaw. Wala kay. Imbagak matan kanyam ti pakaramatan ti kwarta nga masulisit. Anya? Ay, guri ka man. Kaya pasin ti Christmas. Kat anya ko ma, adamat purpose darami dan me. Project me kanong nga women's. Imbes nga agdawat kami langan iti kwarta wan nagsulisit. Kantaan me kanong isuda. Anya? Sige, mapanakon kat ni. Rugyan me da kanta ka nagiti padak nga women's. Ay, sa bagay. Aw, magkididakis na. Maya magkidida dyan na panuno niyan tison niya pamuspusan. Ay, adanton pa ka kumikuman nagitis tambay babae. Nang runa dananang kanti asawa. Everybody! Itik tunggal aldaw sikati sapsapulan to'y matak. Wen puno asikalang tinak ay ayaten. May sama pa yung kanta, please! May sapa ka no, Ante Sonia. Anya nga iti kantaan tayo. Anya nga iti kaya makanta baraw. Ay, mama, tay, sing-sing na yun. Ay, siyak! Siyak ti mangganta! Kaalaak day ta kanta! Sige nga Rod, lalayngam. Tahang ka nga mga ibabae, nanang. Nakaado kay samat iti na or-aur. Antay. Wen ka na kan. Mayat gayam ti kasjay. Imbes nga agsulisit kami lang iti kwarta, kantaan may idatap no mainggan yuda. Maya man da dyan na panuno yun, tay. Aw mga agpaisun na kita kikinuto di tirsina. Inuray da na ng ganti asawa ka. Saan da nga agap-apaan? Wen na tama kumikumdan ama panagkankanta iti tunggal balay. Dagitay sigod nga aga-apa. Sang-sang kamay sada itan nga kuy-kuyog ama pa nagkangkanta iti balay-balay. Wang nga Rod. Ay kubarang agnanayo na nati kasta. Tapno awanan daga apa. Itimplang ka iti kapay, Mariang. Amo na banog ka. Anan gusto. Lukewarm water latan. Ay, talaga mo Manipod agkanta-kanta kayo. Lukewarm water lang, hindi nino ma'am. Ay, ikaw, nakaano kayo samot iti nasulisit. Pangusaran nyo nga iti kwarta. Pagpunan may kano'y tinegosyo ti kwarta. Kas kumaitian niya ni Gusyaw. Agluto kami iti palaman. Kanag-aramid kami iti red wine. Kas kada bunlis nga bangus. Kasta. Nasursor yun sa amin na babalay dito ayan tayo. Saan pa'y? Ada pa'y lima nga buwalay. May kalima iti balay ta. Jai bye-bye, ket nalina. Nay, aguray kayaw. Awan matlat mangilukat iti ridawan kakadwa. Sige, may sapay akanta. Aguray kayaw. Awan samag kao. Ay, sus. Ungang paisaw, nakapadlak matiri daw. Sayang ti busis tayo ang nagkanta. Awan magayam tao. Ay, nagluko matan. Sapay pinenpentas ko tinagkansyon. Sayang adya trimulo tayo. Anya nga iti may singasing yaw. Tapno man nayunan pa'y tinaurur tayo a kwarta kakadwa. Ay, siyak, adda may singasing kaw. Agpasala tayo iti sumba dito'y barangay tayo. Adda gayem kaw nga agisursuro iti sumba iti ilay. Mabalin tayo nga ayaban ditaw, tao may mangisuraw. Kahit kasano nga iti bayad na. Mano ti bayad tayo iti ngayim maw. Saan tayo abayadan? Taibagak nga ilibre na ti panangisuro na kada tayaw.
Anya? Agpasumba tayo. Kalpasan na, agbayad dagiti umay agsumba. Di isupay, ti maururmanan apag nayon iti koleksyon tayaw. Ayunan niya. Mabalain. Kan exercise tayo matan Pagsayaatan ti salon at tayo dayta. Ay katun na, mawagwag amin asaksakay. Tamailingot tayo amin ina. Anyat makunayaw kakadwa. No siya kamay sa, ay katpaspasurutak latan ti desisyon nyo. No okay ka na kayo, okay matin ka niya. Sige, tata, buwanan. Ano? Kajak masusurutan ti step yaw. Basta tuladem latan taday ti sangwanan, karpiyaw. Ay na, uray saan nagsusurutan. Basta mawagwag ti bagay. Tinapatag, agling at tayaw. Sige, banat! Sumala tayo amin. Magsula tayo. Tayo supay, di pagbayad tayo. Tulong tayo kadagiti. Uy, main sa... Ay, naudikan karpyaw. Paspasang basi tigaraw mo, Ay, sige. Ay, nagpartak ti step yaw. Gakbasurutan din. Basta kulang kita ilantan, Ura niya itan, tata. Kasto na, Ay, may gayam ti kastoy. Mawat-wati bagi. Maundat nagiti nagkurarat ken nalukot nga orat. Ay, katuan maunat amin ang nagkukot kaka. Ay, mayat gayam ti kastoy nga exercise. Maundat nagiti nagkukutan nga orat. Nabilang amin na dagiti kwarta na uror tayo. Manungay amin, ipagsunya. Ibasa mo, balasang ka. Dayto yan tigatag tinaurur tayo akwarta. 32,645 pesos and 25 centavos. Nay, dakal mo gayam kakadwa. Mabalin tayo na rugyan, abangunan, ti business tayo. Ay, no siya kakat, oray, Jack makinayo na iti bagbagayo nga business. Alaaklangan ti pan nakabingay ko, takasapulak ti kwarta. Nay, apay ngay akasta aryang. Nah, awam ba't saritaan na kasta aryang, titulagan, kat kastoy, no ada. Basta man, Jack! Alak ti pan nakabingay ko. Bilangan tayo no mano tayo amin. Sa tayo i-divide no mano tayo ng agpaiso. No kasta mo lang. Alaak mat nga rudan ati kwarta. Pagbibingayan tayo lang nga rudan tapno awan tilugay. Nay, apay ngay, saan awan mo't saritaan tayo akasta. Ay, itay ti kwarta. Taa daw, tinagrigrigata. Uray la agalo-alon ti busis ko anagkankanta. Kan kasta unay ti kimbot ko, idinagsalsala tayo. Ita, diyo ita ti kwarta. Diyo ita, tinagpano ka. Laglagi pa niya. Libre ti gayem ko anang isuro iti sumba. Singirak ti tangdan ti gayem ko anang isuro iti sumba kada kayaw. Ita diyaw, ti bayad na. Amin tayaw, nagrigrig ka. Isuasigay, tapno awanan ti riray. Pagbibingayan tayo lang, nga ti koleksyon. Nala, alaan yon ti pan nakabagiyaw. Tay tuloy mi ti business. Makaam mo kayaw, basta siya, alaag ti bingay ka. Uray siyak mata. Bingayan yung nga perme Masapon nga eksakto nga gatad, tita diyo kanya. Apay, ngay tayo nalang tibingay, mau. May laing, may sa kay amay na mangibaw. Apay, ayang nga isurunak. Ni? Kat nalalengak matngam si ka, gusto. Desisyon ko datoy. Kat nagbanugak ti kwarta nga bingay ko. Malama ka mo kang ruday. Nagpada kayo kanina nang iti ka panunutan. Nala, adto yan, tiganan siya ti business tayo, kakadwa. Kitaan yung tulistahan. Wow, nagdakkel mat na nasan niya. When isa na yung baglaangan tayong tuloy tayo. At dan income tayo. Nawadwadan day ti apagbibingayan tayo, nana. When nawadwad talaga. Ay na, nagmayadan. Umadupay kumatila ko tayo, tapno umadu matiganan siya tayo. Nay, apay ngay akasta ka ipagsunya, ipagkapay mga road.
Ngam apay ngay, ta isal sa lumina na. De, saan kamot nga isal sa lumina ipag? Si kamot ti pimanaw idin. Itata na pintasan ti business may, saka kundi suble. Kay apay, awanan ka na ba nga? Kat inalam nga rog ti bingay mo ni ipag. Awanan No saan nga mabalin ni nanang? Syaktalan nyo, Auntie Sonia. No kaya't yu ti may nayon manan. Isubli yu ti nalayo a kwarta ide. Tay nayon tayo iti puunan. Ay manjak, naglalaingan yun ngay. Horay siyak, manjak. Mimbro akmat dita. Nga mapengay nga katandak. Lading itak nga rodmat. Nga saan agbalinti kas tagalad yaw. Kibur kayaw ngagkatugangan. Awana, hindi da kay kayatan nakadwa dagiti pada yung babae nanang. Aryang. Ay, masurunak iti dayjay nga antim aso niya. Agpakalay nga leader. Kas kami lapimpiman iti kas jangay naramid na. No kaya yaw. Ikang kayo iti pagpuunan yaw, Tagla ko kayo iti fishball. Barbecue. Kaya dumapa ay amirinda. Ay sige man nga rod anak kaw. Kaya't ko day ta. Tapno adda pa ka kumikuma. Sige, tagluto akit ipansit kanda dumapay. Kan-kanin mo't kanya. Way. Basta agdanggay kayo na, Tapno umado ti customer yaw. Aryang, bariyaam da ito iti 150. Insupot kon, tay ginatang na. Sige nanang. Dito iti 150. Mangluto kan to pa iti pansit no madamdamatan na ibusaon. Naluto kon, tay kan-kanan. Kantay bilu-bilaw. Sige nga rod nanang. Sublatan da ka ito yung agbarya, tagluto akmat niya. Sigay, mapan ka. Kastaunay aragsak ko itinakita kalinangan dananang ken ti asawak manang biyanang. Kunak no agnanayonan ti saan da pa nagkinkinawatan. Ngam kaasina nagkapiyada metlangan. Katita agmaymaysadan amang imatmaton iti negosyo da apag tagilakwan iti merienda. Alakastan to'y pagayam mo gusto. Baragsakannak para kadagitag katugangan. Kat sapay lakuma, tagnanayonan ti panagkatunusan ti asawam, kaninanang mo. Mayat da ito'y apakasaritaam, ta happy ending ako nada. Bueno papagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam gusto. Dito idarama tayo, Manang Biyana! And your nose para iti script, ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami, kat Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Hello, naragsak nga aldaw iti tunggal maysa, siyak man na ni Manang Yabianang, amang kabkablaw kada kayo iti naimbag nga oras yu amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tintay drama itakat manipod ka ni pagayam nga elmo, sana pudpud no anagan. Kastoy ti kunana. Dear Manang Bianang, dahito ipadramak kan ka kat saan ko akapadasan, no di kat kapadasan ni apong ko, apanaganan tamatan iti Tino. Kabsat di apong miabakat ni apong Tino. No read, no write ngamin ni apong ko alakay, iso asyak ti pinagsurat na iti kabadasan na. Naglaklakaya baro ni apong Tino. No apay nagbaka baro, iso ti istorya akan ka. Rugyak tag salaysay, idi ka ubingan pailangang ni apong ko at Tino. Oh, Tino, si Kamagayam, sumber ka. Ni, adam sa nga ilo ni Mary. Makaisturbo ak sa amot, Lani. Ay sos, kasla di ka pailan na irwam. No kasla bumalay kami mutan dito balay ti gayem me. Alalaw may kakidim. Mere, ada sa nga ilim. Oh, Tino, nasaya kay may ka. At dadagiti gagaiyam ko. Ala, umay kan Jenny, makadisturbutan ka dakwada. Mapantan iti silid ni Mary. Okay, lalaingan nyo Talaga anaangaw dagiti gagayim mo, Mary.
Talaga kas talagitado ha. Iso nga irwam mo, ti bagim kadakwada, Tino. Oh, nakalagip ka mat ngay, May. Wen Mary, tao may ko'y pakadati idadahanon mi kuman kanitatang ko. Ha? Asawaan na kun, kasta ka di, Tino? Wen Mary, oray gat agayan ayat tangutan. Agkasarta na. Kwa. Ala, kinilahat na matino. Kasaradagusan. 20 pa lati tawan ta. Nalakadaw day ta pa nag-asawa, Mary. Dagitin to pa'y katauban ta, kit nakaununadan. At dan sagdatalo kan sagduduang anak da. Agkasarta matang. Sige. Takasaritak da mamakan pa paano anya ti kunada iti dayta. No palubusan da ko na mag-asawa. Sige. Dumanon kay Tontino. Ngam no di dapay kayat. Lading itag Tino ha. Ngam, Diyak mabalin na tubngaran ti pagayatan dagiti naganak kanyak. Sabay ko matamawatan na. At manayin, tao may ko amun ti desisyon dagiti tatakkel mo, Mary. Umanugot da kadimot lang agkasarta. Kwa, Wantino, iso nga ibagam kanitatang mo ta dumanon kayon. Kat pagsaritaan tayon ti panagkasarta. Oh, agyaman ako, Mary. Agyaman ako na ka. Sige, ta ibagak kinitatang ko, ta dumarong kami. Sige, nakasaganan tayo nuwang kan baka maparate. Intong kaaldawan ti kasaryo kin ni Mere. Tulagin tayo pati kasaratatang. Kaiso nga raw. Ala, intang nga raw tayo. Tapno mapagsasaritaan ng ti panagsimpayaw iti kaayal-ayat mo, bro. Saur ka, Mary. Wen nga rod saor ka talaga, Mary. Ala, dagiti adwa. Rugyandak man na nasidiran. Kasano? Di kag tungtung pal iti tulagan. Nakitultulag ka pa'y lang nga rod no di mo matgayang matungpal. Wen nga rod, kunam nga gigiddan tayo at along nga agkasar. Ngam di ka matagtungtung pal iti saritaan. Sorry, no pakabasulak ti jakpan nakatungpal iti saritaan tayo, Lani, Jenny. Kastamat nga minti kayat mi iti nobyok. Kastamat tandag iti dadakkel mi. Di tanto matlakan ti turong mi. Iso nga isapsapa mi, ti panagsimpa mi. Saor ka kit di Please, maawatan dak ko ma, Jenny, Lani. Di dak gurguraan. Pangaasyo. Awan mo ti agbaliw nga uri adanton asawak. Kan gayem kayon tulat ta. Promise. May mayat mutla nga tilinangan tayo itatabalasang kapay. Sa balin tulat tanod dan asawam luka. Ay ayatak nga rudmat ni Tino. Diyak kaya tapaayan. Ang mga no sumapul iti sa baling asawaan na. Makamu ka. Nagsaur ka talaga. Saur ka, Mary. Kaguratak lagi ti gagayim mo. Pasuglod dala kanyak dayjay Tino. Iso adi ka madanagan. Mary, Numabalin nga min. Awan ti umunakan maudi kada kami ang makiasawa. Masapul ko makano nga gigiddan ti panakiasawa mi. Anya ngay nga ron. Nairanranamat nga umununak ng isuda. Padya ka mawatan dak tumatla dagiti gagayim ko, Tino. Isungawan ti rumba nga pagdanagam. Hello, Tata Bistre. Nay. Si kamo gayam Jenny, balasan ka. Adda ka din ni Tino? Ha? Apay? Anya gagaharam iti anak ka, balasan ka. Adda na patag nga ibagakyan kwa na, Tata. Adda ka di? Uwan, ada. Sige, sumrag ka. Umay ka. Umulag ka, balasan ka. Awisan ka kumay di balay, Tino. Adda okasyon. anya ti okasyon, Ginay? Basta, maamwam to. Alan, mapantan ije balay, Tino. Mabalin? Di ka agdanag. Umay to ni Mary ije balay. Kasta ka day? Sige nga raw. Mabilaan ta, grubatak, Ginay. Itay pala uminom tayo tarak. Awan matlangan. Nagitidado mo pa sa ngayon. Kasangay mo. Duduata la dito balay yun, Ginay. Kunam nga umay ni Mary. Ayan na nga.
Ay na, sumangpot dan to inton madamdama. Paumay da siguron. Orayan talatan wan. Jakon inserateri daw. Sumrak dan tulatan inton sumangpot da. Nagpasaklot ka mo tan ganyak, Jenny. Ang mga Jenny? Ada akon. Papayakas ta tilang ayo. Ay, nasaya at adakan, Mary. Agtugaw ka. Kinapudno na, Tino. Nabayagan nga gayatakkan ka. Ngam, nasakitan na kay ni Mary ti inaram mo. Angam, saan pa'y analadaw ti amin? Saan kayo pa'y matanagkasar ka ni Mary? Adda pa'y gundaway ko kan ka. Idi pa'y lang amin nga agayatakkan ka, Tino. Lani, anya ka din dito nga ipagbagang. Amumot agayam mo tinubyak. Jakmat siguro pa kabasulan ti panangipudnok itirignak kan ka, Tino. Ay, sus. Ay ayatan ka. Kat nakasagana ak amang irukma iti amin ko kan ka. Basta maayat naklaeng. Umadarin ti kasarmi kini Mary. Amo, awang pa'y tinapasamak kada kayo, Tino. Iso nga irukmak ti dayaw ko. Basta maayat naklaeng. Naimbang nga oras mo, darling. Darling tarupang! Anay ko. Apa yan? Anya basol ko, Mary. Di ka naging dede amoy traidor! Manangalinaw! Mary, please, lukatam ko matay ito eh. Please! Manangalinaw! Please! Sinatan! Di kan kaya! Umadanin ti kalay sa ta, Mary. Sumapol ka niti sa baling asawam! Manangalinaw! Agsinatan! Anya? Day tangamen, tagdi mo linapdan tigarte mo itilasag. Saan ba ta sakti masidag? Isudat imay ng sulisog kanyang tatang. Katirigat na, si kamay tidak kasitan. Anya nga, kagura na kanyinubyam. Apa ka jay? Apa ka gura nak tatang? Kit isumat tayo ayatay. Amumag nga aggagayam dagiti talaw. Anya amum nga, nutila indandanon dan ijagayam da. Apa ka stoy tatang? Sana mabalinda ito eh. Masapol ang makasaritak tinubyak tatang. Masapol ang maurnos ti amin kata kami. Umandanin ti kasarmi kini Mary. Ala, inkag pakasikin ko na. Bareng kasyan na ka anak ko. Jenny, ada ka din ni Mary? Adda, ngam nakaturog. Di mi mabalin asingaan tamat maturog. Uray sumagmamanula ang inutos. Anya ngamin ay ati masapol mo kinkwana. Di nakamutlakayat ang makasarita ti gayam mi. Wan, Tino, iso pumanaw kan man? Saan ka matlakan na mapagtal ka na lalaki? Saan ka napunoy ti gayam mi? Lani, Jenny, anya timbag pagayo ti gayemyo. Apa kaguranak batan? No ti pagarupam kat pinadakas da ka iti gayam mi, nagbidot ka. Wen, Tone, apay nga minadi mo damagan iti bagim, kat basol mo matlaang. Amok, pinadagas nak iti gayemyo, Jenny. Lani, di ko kumamataramidan ti kasta. Saan ka mapagtal ka na lalaki? Wan, nalupoy ka, Tony. Saan ka ang maibaga iti gayam mi? Apa kasta kayo itan kanyak? Kasla kaguratak. Idinto tayo di. Kada kayo pa amis mo ti Uston! Jeb. Pumanaw ka kay din, Tone. Saan na ka nakasapulan ti gayam mi? Pinaunlak ni Tino, balasan ka. Tadi mo magkano kayat ti makisango kinkwana. Tata Bistre. Apay balasan ka. Anyat problema iti anak ka. Apay adi mo magkano kayatan. Umadanin ti kasaryaw. Aldaw laangan ti moruray balasan ka. 5 lang aldawan, kasaryon kinitino. Aywan, at to'y balasan ka. Papay ti anak ka. Uray saan kanupay anadanon ti kaaldawan ti kasaryaw. Isuot mo kanon dahi ti asingseng. Ikaton yung tulakanon, inton kaaldawan ti kasaryaw. Tata. Alan, awate mo. Isuot mong balasan ka. Ibagayo ta isuti umay makisarita kanyak tata. Ha? Sige nga, balasan ka. Ibaga kinitinaw.
Apay, Mary. Anyat problema. Ibagam ko makanyak. Tapno amok mati kalkalintagak. Sigamat nga Tino. Basol mo Awan tin limad dagiti gagayim ko kanyak. Imbaga damin nga inaramid mo kadakwada. Tinapasama kiti nagbaitan niyo. Sak kumamot itong gamita, Mary. Sakbay na. Kahit ko tagkid daw iti sorry tinaramid ko. Wan, aklunag. Basol ko. Nagbasulak, Mary. Nagpasulisugak. Tinggam kumamot at isad ko, Mary. Pangkasim kumamot. Sige, Tino. Danggag tanyaman nga ibagam. Aw-awisan dakda Jenny kan Lani. Agpakpakaasi da Tino. Maudi ka nun apa nagkukuyog mi iti kinabalasan ko. Takasartakit nga ro din maminsan na aldaw. Sika, Mary. Basta gan nagkati pa naman. Abay no sumurutak man. Ala, saan ang Tino? Agbatikan. Amo matandag iti gagayim ko. Naimon da unay no adda ka. Iso agbatikan Tino. Di ka agdanag. Agawid kami tumatla no malam, Tino. Promise. Sa dino nga minti papananya yan. Iti ka no lugar da Jenny. Agsubli kami matla no malam. Tadalugan nga aramatan mi. Tilugan ti kasinsin na. Sige nga ron. Agan manad ka kung mga ron, Mary. Di ka kung mapalubusan. Jakat aguraan da dagiti gagayim mo. Nakasuotin king kati wedding ring yung kini Mary. Talaga kas tatang. Tapno saan nga arman ti sabali ni Mary. Naitalin iti pusok ni Mary kunak man langan. Das ayama day jaya pang tinglam king kuana anak ko. Sa mula maibaga ti kasta. Nunalpasan ti kalaysa. Parbango ng Tino. Di pa ila ka no simang pa da Mary. Kanda giti gagayim na. Un ka nung tatang. Kastati ko na dagiti datakil na. Ay sus. Ay, kasano nga rudin ngayon? Kasaryon no madamdama. Aglawagan no madamdama. Ngamaawang pala dyan upiam. No di pa sumangpait. Itantan tayo pa lang di kasartatang. Urayin tayo ni Mary. Tambangan no agdala na kataktakan na. Kuwin kapilitan na kasta. Barang sumangpaitan naging ga madamdama ni Mary. Ino nakaw. Ino. Apetang. Mapanta ka nun, ije balay da Mary. Takayat ka kano ang makasarita dagiti datakkel na. Wantang. Mary. Apay akasati lang ham asimbango kanyak. Kasla saan ka naragsak? Mary, nagsao ka kumang. Anya ka dito parikot. Gan apay nga, itakala na gawin. Pakawanan na kumatino. Sana na matuloy ti kalaysata. Ha? Anya, yung apay. Kan, isubli kong dahito singsing kan katino. Ha? Atoy, lading itag. Ngam, saan gayam asikat ipakiasawaang. Tadan sa baling ay ayatag. Anya, Mary, di na kumamarabakan ni tikasta. Pang-asim, amok, siyaktay ayatam. Tadan sa baling ay ayatag. Kanada pa yan napasama kiti nagbaitan mitino. Iso sorry. Pagawanan na ko ma. Kan, inala yung tisubsubli na asingsing lolo? Wala. Tayong pilit na maging sublikan niya. Kas makita mo tabaw. Wa asing-sing dada ka lagi tiramay ko. May saiti kan nawan. May saiti kan niging. Ay, diyan mo. No sinugsugan na kita gagayam na saan na makiasawa kanyak, unwan niya. Tatipay kasinsin ni Jenny agayam ni Mary. Tilangi kasal idigin ni Mary. Nagsakit na niya. Pasabak, abok. Lolo, agsangit kayo matan. May palagi panay tinapalamat kanya ka po. Kasi na maririk na kumanay, tinarik na idi-imba, tinak ni Mary.
Lolo, nabayagan di dia pasama. Di kay pala nakalipat. Apo, si kanto may tila sa salunsunan. Iswa, may palagi-blagi nga rin tinapalabas kanya. Iswa, naglalakayak abaraw na po. Nasamaw, agsabat to mo lang tidalan may ganamereng. Napayak ka po. Kasag babawiak, kadi nangasawa. Kan, mabalin nyo latamot ti mga asawa no kaya tiyo, Lolo. Mabalin pa'y. Ay, tanan, malikong. Sembay sa tintulang putot ko ti agdaya pa. Saan tadwa kami itong agdaya pa? Tanan, ay, lakaya ko na po. Napasebo na tasuran mo kini manang biyanang, apo. Ta agpatinggalay dayan ti istorya to'y duha asing-sing tito ramay ko. Ah? Lolo, ariglado. Ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Apong Kualakay manang biyanang. Agyaman na kiti anos mo kastamatan dagiti kakadwam ngagdram-drama. To'y pagayam mo, Elmo. Nala, pagyamanak met ti anos mo anang ilanad iti kapadasan ni Apong mo. Kat sapay la kumata na salon at akanayon, tapno adu pay atawan ti panagbiag na di tirabaw ti daga. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni pagayam Elmo. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Itsurat wa ninyor nos pare ti script ti pagayam yo ni Jenna Almoite. Agyaman kami kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Hello papagayam, naimbag nga oras yo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti surat nga intay drama itakat manipod kani pagayam tayo nga upeng sa napudpudno anagan. Kastoy ti kunana, dir manang biyanang, dayto istoryak nga ipadramak ken ka kat napasamak idi nagsakitak. Gapoy ti panagsakit ko na panunot ti hasawak ti mangalay ti katulong me. Isu na laang, kanakatumpong kami iti kutikot, ababaw nan. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Openg, mangantan. Nasakit ti bagbagig, kaslag kakapsutak, lakay. Nay, ang mga nunabanog ka lang. Ay, tsaka mo Alang araw, mangangkan, tamang pumiksa ka. Natamnay mo ti panagraman ko, jak makapangan. Ay na, pilitam ti mga na. Kasan o pumigsa ka no di ka mga. Mabiglaan tayalaan ka itik ka na. Damian lakay. Mapanak bet dyan dananang Sikapay lang ti agluto. Aglaba ka nagdalos dito'y balay Anyat aramidam ija bakit? Inak ilutuan kan ilabaan ni Ida. Kan agdalusak mata ni dyan balay Anya? Di ka agmulagat Damian. Masakit ni nanang. Isuasyak pay lang ti mga sikaso kadakwada. Amok ti pampanunutan. Apay ti ko namjak mabasa ti panunot mo. May lablaban kin may lutlutuan na dananang kantatang. Idin to ta di na maarami dagiti trabaho dito'y balay. Kun kunam siguro di ta panunot mo. Erosi mo, sambadan siya mga. Saan mat nga? Sige, inakunkit ni Aldawan. Sapay ko matamawatan nakdamyan, naganak ko dagi jay, pagrabangak ti mga sikaso kadakwada. Ay na, nagsakit ti sikat ko, Berting. Ay, sikaman pala taglaba, agluto ka nagdalos dito'y balay. Anya, ay sos, altawag, adapay papanak upeng. Ay, mabainak mga minidyanak ta, no isumanon ti baunag. Ay, kasadungay, talaga adyak makatrabaho. Nagsakit ti sikat ko, kasla matukol. Naurnungan ti murang ta. Sige, bayam ta, mangkita kititang danak mo may aglababakay. Aginala ka pa'y laang nga raw.
Ay, naibag nga oras mo, Bertang. Di, siya magayang kakamayla. Anya gagaram. Nadamag ko nga agsapsapol ka kano ititang danam nga aglaba, Bertang. Ha? Nagpigsa tiradar talapayag mo. Talaga napigsa, ah. Pati panagangot ko ka napigsa. Nulabsan ti agsarita. Kabalak ti aganop ta maangot ko. No sa dino ti ayan dagiti alingaw. Musang kas kada abuyaw ija kabakiran. Ana? Kas ita. Amaw no nadigos ka no saan. Medyo ada sa bali masayop ko. Ikaw klata na di ka nagdigos, Bertang. Ay, nagloko ka. Kano ka digdigos ko lang itay? Di ka man mangriro, Bertang. Kalanlaning kabuok mo. Nagdigos ako ng kidain. Di nakmanlukwan. Ay, ayangay. Alaan nakakatulong yaw, Bertang. Ala, sumrag ka nga ram. Tapag saritaan dati sweldaw. Oh, babes! Isang halik mo lang. Oh, babes! Isang ngiti mo lang. Nagsapa ka mo ito naglablaba. Ay, kastoy ti rumbang. Umuna nga daw ko itang agtrabaho kada kayo ita. Iso amasapul asapaek, ah? Ay, pasensyakan kaka ah. Diyak ngamin makalaba, tanasakit latat isikat ko. Pasat siguro ti pa nagbakit ko dahi tao. Iso nga ano, sampay latag trabaho dito'y balay ah. Well, kakaupeng. Awan problema. Matanda na nakmay. Ay, makamukan to namang lukat iti rep. Nanya ti kayak mo alutuan a pangaldawan tayaw. Ay, mabiglaan upeng. Aglabalaang matinawatak at trabaho dito ya. Ha? No, agluto kan agdalusak. Ay, sabali at ibayad na kita trabaho. Anya? Ay, wait, kapsat. Tingamin nagsaritaan may kanila kay mau, kat aglaba aklaan. Di na maimbaga day ta agluto. Ha? Ay, kanwan gayam. Kidawag nga, aginawid akiti malam, takaasim mo iya asawak, ah. Awang matay ka inarakop na itirabi ay no kasjay amalammain. Anya? Siyak gamin ti pan nakaulis na. Di human blanket na ako nada kaka. Ay, ekwa. Hindi ka madanagan. Tabasit la ti singirag abayad ti panaglabak. Panaglutaw, ken panagdalos ko ditaw. Di kay singirin iti dakal. Adala ka umdas apara iti kanan mi nga agasawa. Ayos lata, kaka. Manungay, kaka. Sa ngagasaw ti panaglabak. 50 ti panaglutok. Kan 20 pesos laan ti panagdalos ko iti inaldaw. Ay, agyamanak. Kunaklano nangina ti singirmon. Ay, saan? Makaawat akmet, kaka. Basta, isuldaryo at ipagplitik nga ginawi di dyan balay, ah. Plitik no umayak, kan plitik metlaan no agawid ak iti malam. Ay, manungay ti pletem, kaka. 150 ti arkila ti tricycle nga umay, kastamat tan panagawid. Ha? Pag naimon may la, asidig mo ti balay loging ganito'y balay sang ka day. Ay, wen magkit di, ah. Ay nga tapno di ka mabanog nga ginawid. Maturog ka dito balay. Ay, saan, ah? Kaasi Manila kay ko, ah. Agrayo mga main. Kanayon alumtag ti sa akan, ah. Awan ti agluto iti kanan na. Kaan, awan ka inarakop na. Kailiw nakday jay. Sige nga ron. Kasi madyasawa. Wen nga ron, kaka. Piman mo dya asawa. Kaasimat. Iso nga agyaman na ka. Tada kayo apakitrabawak. Ada pangalaan, may ti kwarta may. Ay, thank you talaga.
Berteng, pilitak sa laang ang tibagik nga agtrabaho. Kabaulak mat siguro, basta inayadak laang daggaraw. Ay saan? Di mo persaan tabagay. Taamangan mo at adang agsarik ka. Marigatan ta, Berteng. Agasam ti sweldo ni Mayla iti inaldaw ngay. Isupay ko maamaurnong taday chay. Kabailan ta. Tinapatag. At nakatulungan ta dito balay open. Kantulong tamutin aking kuana. Kasi masakigaan di asawa na. Kasapulan dati kwarta. Ta, pagpaagas nila kay na. Ay, sapay ko maat agimbagak matun lakay. Well, basta aginanakan imbag. Kanmangan ka itinasustansya taraon. Hey, hello, Damian. Binaunak ni Kakabirteng. Nagluto ak iti native a manok. Padigwan kayo kanaw kunana. Dua alup puti manok. Dua akaraykay sa may sa atengad. Kantay ulo ti manok dagitoy. Kuna jay lalaki akatugangam, si daan kano ni Rosie nga asawam ti dua alupaw. Ta si damati karaykay, tengad kan ulo. Ha? Sumrel ka kuna. Ha? Ay, ayan nga itay balukong yawn. Ah, ne. Nagado mataprutas dito ya. Ne. Naglukong. Tila makutkutinan. Ay, ala. Natindag matantoy ipadigo, kumakada kayo. Na. Ay, sus, awanan, naibalangan. Anya tinatinag yung ay, nana. No si kanto mga mindamyan, di mo imbalas ada gusto ipadigo, Hanyangan, naibalangan Mapalin pa'y na itaw. Ay, sanin. Ay, asos. Itag kuntula iti aso daytan, nanamay na. Narugitan. Ay, mabalin pa'y na gito'y. Ugasam tulangan. Aday ta, makamukan. Ay, sige tayo na kauntada pa'y arami na kijabalay na katugangam. Ay, Wan. Ay, dumawatak man dito'y prutas yung barog. Ah. Ay, magala ako nuan. Asos. Naimbagla pa sa lubong ko may asawa ka. Sige, mapana kon baraw. Thank you, Hey, di mo usarin da ito yan, kakaupeng. Ay taymot para simba a sapatos ko dayta. Us-usar kiti Domingo. Kunak no dimon kaya tala, ko ma. Ay kayat mo aya. Sige, kukuha mo, Mayla. Ay, thank you, Garod, Ay, kay nalabasit at imbayong ay, di yun sama us-usarin day jayan. Ala, ikaw no diyo kayat, tausarin mikan nila kay. Sige, alaamlatan kaka. Sige, agawid ak nga ruda natan ay maluman. Aywan, nagbalkutak gayam itibasit nga asukar kan kapiyo, Tawan pagkapimikan nila kay. Berteng, nakitam tayo rilukan sing-sing ko dito'y drawer ko. Jack linuklukatan ta drawer mo. Iso adi mo damagan kanya. Ni, ayan na nga rudan nga ay. Sapay nangina dayjay nga alahas ko. Tanaggapoy jabro dayjay. Inted ni kabagis ko, idi nagbalik bayan. Jack mo Ang mga na misplace mo lang. May imposible Sa kunto mo, law sa randay dyan na rumwara. Dito'y matla drawer ko ti pangiduldulinak. Ayan na nga rin nga. Magsakit si Sakak, Mayla. Anay ko, anay. Bimlong mata na, anay. Nini, ala, imbakal matiyag payson lakay. Apay day tangay. Itaray naksalaan dito hospital, Mayla. Pang-aasem. Sige nga ron, mabit lang tayo na dumawat itutulong ka na iti amok. Tapno at na pang pa-hospital ko ka. Kat na confine nga rin ti asawa ni Nana Mayla tatang. Wait, Integ konde kakaisu na kwartak. So ano adama itid nyo tulong. Inkay ito pasyaran di ospital. Sige tatang. Abay na itid ko lakada kayo di kwarta tatang.
Tada kayon timangitad no bilang mapan ni Nana Mayla ija balayaw. Saan ang makarawal ija ospital na ija? Kaawan mang bantay ija asawa na. Isuasikan tulangan timangidanon ititulong mo damyan. Sige nga ro, tatang. Tulungan tayo ija. Takaasa mo ni Mayla. Tumulong tayo. Aginggat kabayan tayo, bro. Pasensya kayon tabasit ti may tulong mi Nana Mayla. Adabasit akash kan nangyag kami ti balo niyo. Ay na, agyaman na kruse. Ay, nasaya at kayo at tao. Oh, dapat tinapay nginyig mi Nana. Nara. Agyaman na ka. Ala, ay, tagay ada kayaw. Pakibantayo mabi nila kay ko, tada papanakbiit. Paparan nyo ayan, Nana. Nakagbero kiti pagsayatan. Sige, pakibantayo pa nila kay kuwain, mabiitaklaan, agsubli ang pula dagaws. Agyaman aktalta kay Jose Damian. Pangasiyaw, taltinak pampanawang agbaymay sa. Wen tata. Damian, awan mo ni Nana Mayla. Kunyaro, kuna na mabila, lumawan mo tan. Agbatikan sapay lang taw muna akon nga agawid. Tama nga no agtudong, awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Anya, panawan nak dito. Kapilitan ng atan awan mangisarag kadagiti sa lapay ko. Sapay nagado. Lidak pampanawa na pangasiyaw. Oo, tata. Di ka matanagan. Jak pumano, aging awan ni Nana Mayla. Mala, mapan ka, Rose. Umuna ka nga gawit. Agbati ak pala dito. Sige tata, umunak pay Tadapay aramidak ijabalay. Uray tadamat ni Damian nakadwayo dito Sana kayo apanawan. Agyaman na agbalasang ko. Nunay, nagito'y plastic bottle sa naginuman niyo. Nudiyo ka sa pulan, alaal ka unwan. Mayla, anyat ko kuwam di taya. Umay ka man agtugaw. Pumalag na kalita. Makaulaw ka. Sayang nagito'y plastic bottle, skin plastic cups yaw. Alaal ka nagito'y. Tata, di na kay mangmagag ni Nana Mayla. Saan ngagtaltal na tayo nga sa awang. Manipod ata kami dito sa ospital. Saan ama kayo na. Pumalag na. Tila mapidpilon na. Kutikot ngamin dahi nga asawang. Nay, kapsat! Naibusan ta dextrose mau. Ikatantan tasukatan to dagiti nurse, lumadamdama. Ingkay manijay, manakibiyang kayo man. Di pasyente yun lang, di pakibyangan nyo. Sana tila makalkalikot yun dito. Di kay katagyaman, natultulungan kayo. Ni, tata, makiapon sa amat ni Nana Mayla. Sus, Wala. Kasta ng harog. Mga babae. Tultulungan. Nuanawaag. Sa kiririyawan na dito. Iswabay bayaw. Gusto may noong tanda tapno ang talnan. anya? Tata, magawid akon. Ayan ni Nana Mayla. Diyak mo, tata. Pumanag namot itay dito. Napansay di bangir award. Nay, day jay magaan, tata. Adda iti kama ti may sa pasyente. Nakadumog mo ti jay. Addan sa pidpidutan na. Kukuhan nyo dito yaya. Ingkay manijay, makarangrang kayo man. Bungakan nyo di maturaw. Adang aron pipidutan. Sayang dahil rin may bulan. Mamalingay lang ako na kita plastic. Tumakdal kayo man, di ba? Ha, tata. Lay tugtog ni Nana Mayla itiiking tilang to katawa. Anya ka man di ko kamabagbag na kaya. Di ka lang makaid na kami. Ay, tulungan na. Magayap kayo, hindi na. Ay, doktor, tulungan na. Ha, tata. Natalimutan mo ni Nana Mayla. Nait ko. Ada ka dito yung ospital. Nagsakit timuging ko. Gagangay na. Tanadait nga ron. Dakil kami di suga na. So dinahit na.
Kuti-ikot ka ngamin unay, Mayla. Dahil tati bunga ti kinakuti-ikot mo. Lakay. Hala, agpaimbag ka. Tanong makaruwartan dito ospital. Anay, naimbagalak mo tayo. Hello, Openg! Ada akon! Naimbagan akon! Ha? Ay, pastaragan na kon ataw mayak manin ang trabaho! Ay, nasaya at matay may kakaka. Ala, sumrek ka. Kat alam amin ang dagiti kagawaam diti balay. Ah, anyat kayat mo asawan! Inyem baki ben dagiti gargarat mo. Iso aday talamang bagkatan taramidam kaka. Ladingitag nga magawid kan. Saan ka ngagtrabaho diti balay? Tada naduktalan may iti asawak. Ha? Ninaduktalan niyo nga? Nakitak dagiti alahas ko iti bagmaw. Ladingitag ano kinalkal ko ti bagmaw ngamdakkel ngamin ti atap ko asika tinangala ka dagitoy. Ah, Ay, saan ka lagayam ako tikot, Mayla? Agtatakaw ka pa'y gayam. ha? Ikwa. Agam di kang tanag, tasanda kan ngay darong. Basta pumanaw kan. Kat sapay la kumata di mon aramidan iti sabali ti naramid mo kada kamay. Ay, kwa. Ay, sorry. Nasulisog ak lang, Openg. Nagpintas nga minday tarilo kan sing-sing. Kunak na isublik tumalangkan ka. Buludak kumalaang. Ay, pakawanan na kumaupeng. Nala, kasi dalaan na nagiti gargarat mo ta pumanaw kan, Mayla. Pimanaw nga rod ni Mayla kat manipot iden saan na nagpakpakita kada kami. Ta siguro mabain, gapoy ti naramid na. Kat bayat ti panaglabas ti aldaw na damag mi anaatake ni Mayla kat saan unayan ang makapagna. Iso nga dalatan iti uneg ti balayda. Alakastan to'y pagayam mo, Openg. Alakat leksyon dayjay para itinagbalin na katulong yo. Pag nakman na dayjay, napasamakan kwa na. Kat bareng saan nan nga ulitan, tinaramid na. Tangamin dakis ti agtakaw, wano agala iti saan ako kwa. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni pagayam Openg. Dito'y darama tayo, Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat wanen yornos para iti script kan drama to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless iti tunggal maysa.